Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Divapatik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte çok güzel, çok şık 5 şiş patik yapacağız. Ben patiğimde normal patiklik bir ip kullandım. Açık gri tonlarında. Şişlerim 3 numara hanımlar. Modelimiz de şöyle. Çok güzel, çok şık, hoş bir model oldu. Yapılışı da oldukça kolay, örmesi zevkli bir model. Tabanımız, topuğumuz, modelimiz bu şekilde hanımlar. Bu patik benim elimin ölçülerine göre 37, 38 ve 39 numara ayaklar için uyumlu oldu. Hemen patiğimi kenara bırakıyorum. Birlikte başlayalım. Hanımlar patiğimize burun kısmından başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi 12 ilmek olarak 12 ilmeğimi atıyorum. Dördüncü ilmeğim 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve bir ilmek daha atıyorum. 12. 12 ilmeğimizi attım, geri dönüyorum. Hanımlar, bu ilk sırada ilmeklerimizi ters öreceğiz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Sırasıyla diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sonuncu ilmeğimi de ters ördüm. Geri döndüm, ön yüzdeyiz. Artık burun kısmında tamamen düz örgü uygulaması yapacağız. 5 de geçeceğiz. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğim 3, 4, 5, 6. İlk 6 ilmeğimi ördüm. Kalan 6 ilmeğimi diğer şişimle örüyorum. Şimdi hanımlar, hiç geri dönmeden ilk başladığımız yerlerden 3. şişimize ilmekler çıkaracağız. İlk ilmeğimi hemen şu kenara girerek, bakın, ilmeğin iki kanadına birden girerek çıkartıyorum. Devamında ilmek çıkartabilmek için de tığımdan yardım alacağım hanımlar. Başlangıç yerlerine ilmeğin iki kanadına birden girerek ilmek çıkartıyorum. Şişime takıyorum. Bu şekilde. Bakın, burada 5 ilmeğim oldu. Bir ilmek daha çıkarttım, 6. Şimdi bir 6 ilmek daha çıkaracağım. Onu da 4. şişime takacağım. Şöyle bakın, 4. şişimde 2 ilmeğim oldu. Devam ediyorum. 3, 4, 5 ve bir ilmek de şu kenardan çıkartıyorum. 6. 4 şişimizde de 6'şer ilmeğim oldu hanımlar. 5. şişime aldım, örmeye başlayacağım. Bir sıra ilmeklerimizi normal düz olarak öreceğiz. 5 şiş patikte bir sıra dediğimiz olay şudur. 4 şişimizdeki ilmekleri de örüp tamamlayınca bir sıra örmüş oluyoruz. İkinci şişime geldim. Buradaki 6 ilmeğimi de yine düz örüyorum. Boşalan şişimiz ile sıradaki şişteki ilmekleri örüyoruz hanımlar. Bu şekilde dolana dolana 5 şiş patik örülüyor. Aynı yöne örülüyor. 3. şişimdeki 6 ilmeğimi de yine örüyorum. Ve 4. şişime geldim. Buradaki ilmeklerimi de örüyorum. Böylece bir sıra örmüş olduk hanımlar. Tekrardan ilk şişimize geldik. Şimdi bu ilk şişimizde artırmalar başlayacak. Artırma işlemini patik burnuna bakıyoruz. Bu sağ ve sol kenardan yapıyoruz. Şu orta kısımlardan artırma yapmıyoruz. İlk şişimdeyim. Kenarımız hemen başta. 2 ilmek örüyorum. Ardından ikinci ilmeğimin altındaki hemen şu ilmeğimin kenarına girdim. Ve buradan aldığım ilmeğimi düz örüyorum. Kalan 4 ilmeğim düz örülüyor. Hanımlar, ilk şişimde böylece 7 ilmeğim oldu. İkinci şişime geldim. Kenarımız sol tarafta. Son 2 ilmek kalana kadar örüyorum. Sondan ikinci ilmeğimin altına girerek buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan 2 ilmeğim de yine düz örülüyor. Burada da 7 ilmek oldu. 3. şişimdeyim. Kenarımız hemen başta. İlk 2 ilmeğimi örüyorum. Ve ikinci ilmeğimin altındaki hemen şu ilmeğin kenarına girerek buradan aldığım ilmeği de ördüm. Artırmamı yaptım. Kalan 4 ilmeğim düz örülüyor. İlk 3 şişimde 7'şer ilmeğim oldu. 4. ve sonuncu şişimdeyim. Kenarımız solda. Hanımlar, burada da son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim.
Sondan ikinci ilmeğimin altına girdim ve buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan 2 ilmeğim düz örülüyor. 4 şişimizde de 7'şer ilmeğimiz oldu. Bir sıra artırma yaptık hanımlar. Şimdi bir sıra ilmeklerimizi düz öreceğiz. 5 şiş patik burnunda bir sıra artırma yaparken bir diğer sırada artırma yapmıyoruz. Sebebi şu: her sıra artırma yaparsak şayet patik burnu bir anda açılma yapar. Hoş bir görüntü olmaz. İkinci şişimdeki ilmeklerimi örüyorum şu anda. Üçüncü şişime geldim. 3 ve dördüncü şişimdeki ilmeklerimi düz öreceğim. Bu düz ilmekleri örerken artırma işlemini sizlere kısaca tekrar etmek istiyorum. Artırma işlemini birinci ve üçüncü şişimizde ilk 2 ilmeği ördükten sonra yapıyoruz. İkinci ve dördüncü şişimizde de son 2 ilmek kalana kadar örüp öyle artırıyoruz. Evet hanımlar, bir sıra 4 şişimdeki ilmeklerimi de düz ördüm. Şimdi tekrar artırma zamanı. İlk şişimdeyim, kenarımız başta. 2 ilmek örüyorum. Ardından ikinci ilmeğimin altındaki şu ilmeğimin kenarına girdim. Buradan aldığım ilmeğimi de düz örüyorum. Kalan 5 ilmeğim düz örülüyor. Böylece birinci şişimde 8 ilmeğim oldu. İkinci şişime geldim. Kenar solda. Son 2 ilmek kalana kadar öreceğim. Sondan ikinci ilmeğimin altına girerek buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan 2 ilmeğimi de örüyorum. Burada da 8 ilmeğimiz oldu. Üçüncü şişime geldim. Kenar başta. 2 ilmek örüyorum. Ardından ikinci ilmeğimin altına girerek buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan 5 ilmeğim düz örülüyor. Hanımlar, ilk 3 şişimde 8'er ilmeğim oldu. Dördüncü ve sonuncu şişime geldim. Kenarımız sol tarafta. Son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Sondan ikinci ilmeğimin altına girerek buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan 2 ilmeğimi de örüyorum. 4 şişimizde de 8'er ilmeğimiz oldu hanımlar. Şimdi bir sıra ilmeklerimizi düz öreceğiz. Sonraki sıra artıracağız. Bu şekilde patik burnuna devam edeceğiz. Hanımlar, bu artırma işlemine nereye kadar devam edeceğiz hemen söylemek istiyorum. Ben bu modelimde her bir şişimde 14'er ilmek olana kadar artırdım. Ardından modele başladım. Dileyen 15'er ilmek de yapabilir. Fakat tek renk patiklerin açılma ihtimali yüksek olduğu için 14 ilmek ideal diye düşünüyorum. Şimdi hep birlikte artırmaları yapalım gelelim. Ardından birlikte modelimize geçelim. Evet hanımlar, ben her bir şişimde 14'er ilmeğim olana kadar artırmalarımı yaptım geldim. Şimdi ilk şişimdeyim hanımlar. Modelimize başlayacağız. En son 14 artırdıktan sonra bir sıra düz örmedim. Hemen modele geçiyorum. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Her 4 sırada bir modeli tekrar ediyoruz. Şimdi modelde ilk şişimizde birinci sıradayız. Öncelikle hanımlar, kenar ilmeğim 1 ilmek ters örüyorum. Şimdi model 5 ilmekten oluşuyor. 5 ilmek düz örüyorum. 2, 3, 4, 5. İlk ilmeğimi ters ördüm. Ortaya 5 ilmek düz. Bu aralarda bakın, model aralarına 2'şer ilmek ters örüyoruz. 2 tane ters. 1, 2. 5 ilmek düz öreceğim tekrar. 2, 3, 4, 5. Yine 2 tane ters. 1. İkinci şişimden devam ediyorum. 2. 5 ilmek düz öreceğim yine. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane ters örüyorum. 5 ilmek düz. 3, 4, 5 ve burada da kalan son 1 ilmeğimi ters ördüm. Birinci sıramız bu şekildeydi hanımlar. Şimdi patiğimizin tabanına geldik. Tabanında model kurulumu yapmıyoruz. Tabandaki ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Kabartmalı bir model, ajurlu bir model olduğu için tabana uygun olmaz. Bu nedenle tabanımızı düz örüyoruz hanımlar. Diğer şişime geçtim. Yine buradaki ilmeklerimi de düz örüyorum. Bu şekilde. Şimdi hanımlar, tekrar ilk şişimdeyim. Modelimizde ikinci sıramız. Bu sıramızda yapacağımız işlem şu: ters ilmekler model bitene kadar ters örülüyor. Bakın, ilk ilmeğimi ters ördüm. Burada 5 ilmek vardı. Birinci ilmeği örüyorum, ipimi şişime doluyorum. İkinci ilmeği ördüm, ipimi şişime doladım. Üçüncü ilmeği ördüm, ipimi şişime doladım. Dördüncü ilmeğimi ördüm, ipimi şişime doluyorum. Beşinci ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde.
Aralardaki iki ters ilmeğimiz ters örülüyor. Şimdi ikinci desene geldik. Bakın bir düz ördüm. Şöyle ipimi doladım. 2 düz ördüm. İpimi doladım. 3 düz ördüm. İpimi doladım. 4. düz ilmeğimi ördüm. İpimi doladım. Ve 5. düz ilmeğimi ördüm. Arada yine iki tersim var. 1 ve ikinci şişten devam ediyorum. 2. Diğer modelimi yapacağım 5 ilmeğe. Bir düz ördüm. Doladım. İkinci ilmeğimi ördüm, doladım. 3. ilmeğimi ördüm, doladım. 4. ilmeğimi ördüm, doladım. 5. ilmeğimi ördüm. Arada iki tane tersim var. 4. ve sonuncu modelimi yapacağım. Bir düz ördüm, ipimi şişime doladım. 2 düz ördüm, doladım. 3 düz ördüm, doladım. 4 düz ördüm, doladım. 5. düzümü ördüm ve son bir ilmeğimi ters örüyorum. Evet, şimdi geldik patiğimizin tabanına. Tabandaki ilmeklerimi yine düz olarak örüyorum hanımlar. Düz örgü yapıyoruz tabanda. Modelin ikinci sırası tamamlandı. Dediğim gibi 4 sıradan oluşan bir modeldi. Diğer şişime geçtim. Yine buradaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum hanımlar. Evet, tekrardan ilk şişime geldim. Modelimizde hanımlar 3. sıradayız. Bu 3. sıramızda yine ilk ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi burada bakın. İlk ilmeğimi aldım. Bir önceki sırada doladığımız ilmekleri açıyoruz. Bu şekilde ilmek boyları uzamış oluyor. Bakın. Aralardaki ilmeklerimi açarak ilmekleri sağ şişime alıyorum. Şöyle 5 ilmeğimi aldım sağ şişime. Doladığım ilmekleri serbest bıraktım. İlmek boyları uzadı. Hanımlar burada 5 ilmek var. 5 ilmeğin 5'ini birden örüyorum. İpimi şişime doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. 5 ilmeği sol şişimden bırakıyorum. 5 ilmekten 3 ilmek çıkartıyoruz hanımlar. İlk modeli yaptık. Aralarda ikişer tane tersimiz var. Diğer modelimi yapacağım. Bakın şu ilmeklerimi şişime alıyorum. Bu doladığım ilmeklerimi de bırakıyorum. Şöyle bakın. 5 ilmeğim şöyle genişledi. 5 ilmeğimin hepsini sol şişime tekrar aldım. 5'ini birden örüyorum. İpimi şişime doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkartıp 5 ilmeğimi bırakıyorum. Arada yine iki ters ilmeğimi öreceğim. 1 ve 2. Diğer modelimi yapıyorum. 5 ilmeğimi açacağım. Şu birinci ilmeğim. 2, 3, 4, 5. Bakın yine 5 tane uzunca ilmeğimiz oluştu. Bu 5 ilmeğin 5'ini birden alıyorum. Şöyle hepsini ördüm. İpimi şişime doluyorum. Aynı yerden 3. ilmeğimi çıkarttım. Arada yine 2 tane tersim var. 4. ve sonuncu modelimi yapıyorum. Yine 5 ilmeğimi açacağım. 2, 3, 4 ve şu 5. ilmeğim. 5'ini birden şöyle sol şişime aldım ilmeklerimi önce. 5'ini birden örüyorum. İpimi şişime doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. Yani 5 ilmekten 3 ilmek çıkartıp 5 ilmeği sol şişten bırakıyoruz. Yandaki bir ters ilmeğimi ters ördüm. Hanımlar bu şekilde modelimizin 3. sırasını tamamladık. Geldik tabana. Tabandaki ilmeklerim düz olarak örülüyor. Burası düz örgü olduğu için hızlıca örüyorum. Diğer şişime geçtim. Yine buradaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Evet, tekrar ilk şişimizde modelde 4. ve sonuncu sıradayız hanımlar. Yine kenardaki bir tersimi ters olarak ördüm. Burada 5 ilmek olması gerekirken 3 ilmek kalmıştı. Şimdi ilmekleri tekrar yerine koyacağız. İpimi şişime doluyorum. Artırma yaptım. 3 ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. Burada yeniden 5 ilmek oldu. Aradaki 2 ters ilmeğimi ters örüyorum. Bakın tekrar 5 ilmek oldu arada. Yeniden ikinci modeli yapacağız. İpimi şişime doladım. 3 ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. Yanında 2 ters ilmeği ters öreceğim. İkinci şişimdeyim. İkinci ters ilmeğimi buradan alarak ördüm. Yeniden ipimi şişime doluyorum. Bu 3 ilmeğimi düz örüyorum.
Tekrar ipimi şişime doladım. Yanındaki 2 tersim ters. 4. modeldeyim. İpimi şişime doladım. 3 düz örüyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. Son bir ilmeğimi ters olarak ördüm. Modelimizi tamamladık hanımlar. Şimdi tekrar ilk şişimdeyim. Pardon, tabanımızdayım. Tabandaki ilmeklerimi düz örüyorum. Ön yüzden itibaren hemen ikinci modelin kuruluşuna geçeceğiz. Her 4 sırada bir aynı işlemi tekrar ediyoruz hanımlar. Tabandaki diğer şişime geldim. Yine buradaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Evet, tabanımızı tamamladık. Şimdi tekrar bakın ön yüzdeyiz. Şu şekilde hanımlar ilk modelimizi tamamladık. Şimdi ilk modeli nasıl yaptıysak bakın ördükçe zaten model kendini gösterecek. Hemen ikinci modelimize başlayacağız. Şimdi ikinci modeldeyiz. Birinci sıra. İlk modelin aynısını tekrar ediyorum. İlk modelde ne yapmıştık? Bir ilmek ters örüyoruz yanda. Ortadaki 5 ilmeğimi düz öreceğim. Bu düz örerken bunu bu şekilde örersek yanda kocaman bir ajur delik görüntüsü olur. Bunu istemiyoruz. Şöyle ilmeğin yönünü değiştirerek öreceğim hanımlar bu ajurlarımı. Şöyle 1, 2, 3, 4. Bakın şu ajurumun yönünü de şöyle değiştiriyorum. Çaprazlamasına aldım. 5. ilmeğimi bu şekilde ördüm. Böylece büyük bir delik görüntü oluşmuyor. Aralarda 2 tersimiz var. İkinci modelimi yapıyorum. Yine ajur ilmeğimin yönünü çaprazlamasına aldım. 5 ilmek düzümü öreceğim bu şekilde. Tekrar bakın ajurumu çaprazlamasına alarak örüyorum. Arada 2 tersimiz var. 1, 2. Üçüncü modelimi yapacağım. Yine ajurları çaprazlamasına alarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Arada 2 tane tersim var. Dördüncü modelimi yapacağım. Yine 5 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir ilmek ters. Modelin ilk sırasını tamamladık. Şimdi tabanımızı düz örelim. Ön yüzde buluşalım. Tabanımızı ördüm hanımlar. Ön yüzde modelde ikinci sıradayız. İlk modelin ikinci sırasında yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Bir tersimi örüyorum. Ardından bir ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. İkinci ilmeğimi ördüm. İpimi şişime doladım. Üçüncü ilmeği ördüm. İpimi şişime doladım. Dördüncü ilmeği ördüm. İpimi şişime doladım. Beşinci ilmeğimi örüyorum. Aralarda 2'şer tane tersimiz var. Hemen ikinci modeli yapacağım. Bir düz ördüm, artırdım. Bu 5 tane düz ilmeğin aralarında birer tane böyle artırıyoruz. Yani ipimizi şişimize doluyoruz. Şu 5. ilmeğim. Yine araya 2 tane ters öreceğim. 1 ve 2. Tekrardan hanımlar diğer modelimi yapıyorum. Bir düz ör, artırdım. İkinci düzü ördüm, artırdım. 3 artır. Dördüncüyü ördüm, artırdım. 5. Aralara 2'şer tane ters örüyorum. Dördüncü modelimdeyim. Yine ilkini ördüm, artırdım. İkinci ördüm, artırdım. Üçüncü ördüm, artırdım. Dördüncüyü ördüm, artırdım. Ve 5. Yanındaki bir ilmeği ters ördüm. Tabanıma geldim hanımlar. Yine tabandaki ilmeklerimizi düz örelim. Tekrar ön yüzde buluşalım. Evet hanımlar, şimdi tekrar ön yüzde modelde 3. sıradayız. Kenardaki bir tersimi ters örüyorum. Şimdi şu ilmekleri açacağız. Bakın şu 5 ilmeğimi alıyorum. Şu birinci ilmeğim, 2. Bir önceki sıradaki artırdığımız ilmekleri bırakıyoruz. Bu 5 ilmeğimizin boyu uzadı. Bu 5 ilmeğimi şöyle sol şişime aldım. 5'ini birden örüyorum. İpimi şişime doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. 3. 5 ilmekten 3 ilmek çıkartıyoruz. Aralarda 2'şer tane tersim var. Diğerini yapacağız. Bu 5 ilmeğimi açıyorum hanımlar. İlmek boylarımız uzuyor böylece. 4, şu da 5. 5'ini birden şöyle alıyorum. Ardından 5'ini birden öreceğim bu şekilde. İpimi şişime doladım. Aynı yerden 3. ilmeğimi çıkarttım. Araya 2 tane ters örüyorum. 1 ve 2. 3. modeli yapacağım. Yine 5 ilmeğimi şöyle alıyorum. İlmekleri açıyoruz. Şu 4, şu 5. ilmeğim. Bakın.
Bu 5 ilmeğin 5'ini birden şöyle örüyorum. İpimi şişime doladım. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarttım. 5 ilmeği sol şişimden bıraktım. Arada 2 tane tersim var. Dördüncü modelimdeyim hanımlar. Yine 5 ilmeğimizi açıyorum öncelikle. Şu 4, şu da 5. 5'ini birden örüyorum. İpimi şişime doladım. Aynı yerden 3. ilmeği çıkarttım. Sonuncu ilmeğim ters. Şimdi tabanımızı örelim, gelelim. Evet, tabanımızı ördüm. Şimdi modelde 4. ve sonuncu sıramız. Yine kenardaki ilk ilmeğimi ters ördüm. Buralarda tekrar 3 ilmek kalmıştı, 5 olacak. İpimi şişime doluyorum. 3 ilmeğimi örüyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. 5 ilmek oldu. Araya 2 ters örüyorum. İkinci modeli yapacağım. İpimi şişime doladım. 3 ilmek ördüm. İpimi şişime doladım. Yanında tekrar 2 ilmek tersimi öreceğim. İkinci şişimdeyim. Tekrar ipimi şişime doladım. Bu 3 ilmeğimi düz örüyorum. Yeniden ipimi şişime doladım. Arada 2 ilmek tersim var. İpimi şişime doladım. 3 ilmek düz örüyorum. İpimi şişime doladım ve 1 ilmeğim ters. Modeli tamamladık. Şimdi tabanımızı örelim, ardından buluşalım. Tabanımızı ördüm geldim hanımlar. Tekrar ön yüzdeyiz. Bu defa yine 3. modeli aynı şekil başlatacağız. İlk 2 modeli nasıl yaptıysak 3.'yü de aynı şekil başlatacağız hanımlar. Hemen ilk şişimde yine göstereyim. 3. modele başladık. Modelde 1. sıramız. Kenardaki bir tersimi örüyorum. Bu ajurlu olan ilmeği şöyle çevirip çaprazlamasını örüyorum hanımlar. Yine modele aynı şekilde devam ediyoruz. Modelin 1. sırası. 5 ilmek düz ördüm buraya. Aralarda 2 tersim var. Tekrardan 5 düz 2 ters olacak şekilde ilmekleri örüyoruz. Model böyle devam edip gidiyor. Her 4 sırada bir aynı işlemi tekrar ediyoruz. Yine ajurlu ilmeğimi şöyle çaprazlamasına ördüm. Araya 2 ters öreceğiz. 3. modelin ilk sırasında bu şekilde başlatıyoruz hanımlar. Ben bu modelime toplamda bakın kaç tane model yaptım. Patiğime şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane model yaptım. Bu benim elimin ölçüsüne göre tam oldu. Sizler bu aşamada patiğinizi örerken ayağınıza giyin hanımlar, ölçün. Bilek kenarına kadar mı yapacaksınız, daha mı kısa yapacaksınız? Tamamen sizin zevkinize göre, ayağınıza göre farklılık gösterebilir. Bu şekilde mutlaka ayağınıza ölçün. Şimdi hep birlikte ölçülerimize göre patiğimizin ön bölümünü tamamlayalım, ardından buluşalım. Evet hanımlar, toplamda 8 tane modelimi yaptım ve geldim. En son 8. modelimin 4. yani sonuncu sırasını yaptım. Şimdi ilk şişimdeyim hanımlar. Bilek ayrımı yapacağız fakat öncesinde bir sıra ilmeklerimizin hepsini düz öreceğiz. Bu şekilde hepsini düz örüyoruz. Bakın yine bu ajurlu olan ilmeklerimizi çaprazlamasına yönünü çevirerek örüyorum. Aralardaki ters ilmeklerim yine aynı şekil düz olarak örülüyor. İlk şişimi ördüm. İkinci şişime de geldim. Yine burada da aynı şekilde ilmeklerimi düz örüyorum. Sonuncuyu da ördüm. Tabanımıza geldim. Yine buradakiler de düz örülecek. Bir sıra örmek demek 4 kişi örmek anlamına geliyordu. Diğer şişime geldim. Yine burada da ilmeklerimi aynı şekil örüyorum. Evet hanımlar, bir sıra ördük. Şimdi tekrar ilk şişimdeyim. Bilek ayrımını yapacağız. Şimdi tam ortadan yapacağız. Şimdi ilk şişimde son bir ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi örüyorum. Bakın son bir ilmeğim kaldı. İlk şişimdeki sonuncu ilmeğim ile ikinci şişimdeki ilk ilmeğimi aldım. Bu iki ilmeği şöyle birbiriyle yer değiştirdim. Yer değiştirdiğim ilk ilmeğimi ilk şişimle örüyorum.
Hanımlar, bilek ayrımında yani burada ilmekleri yer değiştirerek örüyoruz. Sebebi şu, bilek ayrımı yaptığımız yer daha sıkı ve sağlam oluyor. Şimdi patiğimizin arka bölümüne geçtik. Patiğimin bu bilek kenarlarına ben yanlara 8'er ilmek haroşa ördüm. Ben örgümüzün hem arka yüzünde düz örgü örerek haroşalarımı elde ediyorum. Şimdi ikinci şişimde ilk 8 ilmeğimi haroşa düz olarak örüyorum. Bilek ayrımını tam ortadan yaptık hanımlar. 3, 4 daha 7, 8 ilmek haroşamı ördüm. Devamındaki ilmeklerimi de yine düz örmeye devam edeceğim. Artık patiğimizin arka bölümüne geldik hanımlar. Bu arka bölümde ön yüzdeysek eğer düz örgü, arka yüzdeysek de ters örgü uygulaması yapacağız. Bilek ayrımı yaptığımız yere kadar öreceğiz. Ardından geri döneceğiz. Geri döndüğümüzde arka yüzde olacağımız için ilmeklerimizi ters öreceğiz. Sadece bilek kenarlarındaki 8'er ilmek haroşamızı haroşa olarak örmemiz gerekiyor. Bu şekilde ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Son şişime geldim. Burada da yine düz öreceğim. Son 8 ilmeğim hanımlara haroşa. Bunları da yine aynı şekilde düz öreceğim. Arka yüzde de bu 8 ilmek ters örülecek, düz örülecek. Böylece haroşa düşecek. Bakın, bilek ayrımına kadar geldim. Şimdi geri döneceğim. Patiğimizin arka bölümünde yapacağımız işlem bu. Bilek ayrımına kadar örüp geri dönüyoruz. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra kenar ilmeği ile birlikte toplam 8 adet ilmeğim haroşa düz. Bakın 8 ilmeğimizi ördüm. Ön yüze bir diş haroşamız düştü. Devamındaki ilmekleri de arka yüzde olduğum için ters olarak örüyorum. Devam ediyorum. Diğer şişime geldim. Burada da aynı işleme devam edeceğim. İlmeklerimi ters öreceğim. Patiğimizin bu arka bölümünde yapacağımız işlem bundan ibaret hanımlar. Bilek ayrımına kadar öreceğiz, geri döneceğiz, öreceğiz, geri döneceğiz. Ön yüzdeysek eğer düz örgü, arka yüzdeysek de şu anda yaptığımız gibi ters örgü uygulaması yapacağız. Sadece bilek kenarlarındaki 8'er ilmek haroşamızı haroşa olarak örmemiz gerekiyor. Evet, son şişime geldim hanımlar. Burada da yine ilmeklerimi ters örüyorum. Son 8 ilmeğimi haroşamı düz öreceğim. Bu şekilde bakın, son 8 ilmeğim. Bunları düz olarak örüyorum haroşalarımı. Bilek ayrımına yine geldik hanımlar. Tekrar geri döneceğiz. Yapacağımız işlem bu. Bilek ayrımı yaptığımız yere kadar öreceğiz, geri döneceğiz. Şimdi tekrar ön yüzdeyim. Bu kenardaki ilk 8 haroşamı düz örüyorum. Ön yüzde olduğum için diğer ilmeklerimi de düz olarak öreceğim. Diğer bilek ayrımına kadar öreceğim. Ardından geri döneceğim. Bu şekilde işleme devam edeceğiz. Bakın, buralarda birer diş haroşamız oluştu bile. Hanımlar, ben bu patiğimin şu arka bölümüne toplamda 15 diş 15 sıra haroşa ördüm. Benim ölçüme göre tam oldu. Sizler bu aşamada patiğinizi ayağınıza giyin hanımlar. Ölçün. Arka bölümü topuğunuzun kenarına gelene kadar örmeniz gerekiyor. Bu şekilde ölçü alarak yaparsanız patiğiniz ayağınıza tam olur. Şimdi hep birlikte ölçülerimize göre patiğimizin arka bölümünü tamamlayalım, gelelim. Sonrasında da birlikte topuğumuzu keseceğiz. Evet hanımlar, patiğimin arka bölümünü tamamladım. Burada 15 sıra haroşam var. Videonun bu bölümü akşam saatlerine kaldığı için ışıktan dolayı renk biraz değişik görünebilir. Hanımlar, bu aşamada bilek ayrımından sonra bakın şu bölüm genişledi. 4 şişteki ilmeklerimin tamamı şöyle tek şişte toplanacak duruma geldi. Bakın, dümdüz duruyor. Ben de bu aşamada ön yüzden baktığımızda bu sol tarafa 24 ilmek ayırdım. Kalan ilmekleri sağ şişime taktım. Topuk kesiminde bana kolaylık sağlasın diye. Şimdi topuğumuzu örmeye başlayacağız. Bu topuk bölümünde kenardaki 8 ilmek haroşamızı yine haroşa olarak örüyoruz. Topukta da model bütünlüğü sağlansın diye. 8 haroşamı ördüm. Ön yüzdeyim. İlmeklerimi düz olarak ve sayarak örmeye devam edeceğim. 8 haroşamı örmüştüm. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. İlk 23 ilmeğimi ördüm. 24. ilmekte öndeki ikisini alıyorum.
birlikte keserek örüyorum. 23 ördüm. 24. de kesim yaptım. Zaten bu sol tarafa da 24 ilmek ayırmıştım. Topuğumuz için ortaya baktığımızda burada da hanımlar 7 ilmek kaldı. Bu 7 ilmek her seferinde birer birer kesilecek, eksilecek, bitecek ve böylece topuğumuz oluşacak. Şimdi yapacağımız işlem şu. Kesimden sonra geri döndüm. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzde diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sadece kenardaki son 8 haroşa ilmeğimi düz öreceğim hanımlar. Evet, son 8 ilmeğime geldim. Haroşalarımı düz olarak örüyorum. Tekrar geri döndüm. Ön yüzdeyim. Bir önceki sırada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Yani ilk 23 ilmeği öreceğiz. 24. ilmekte kesimimizi yapacağız. 8 haroşamı ördüm. Sayarak gidiyorum. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 24. ilmekte yine öndeki ikisini aldım. Birlikte kestim. İkinci kesimi yaptık. Şimdi şuraya baktığımızda bir önceki sırada 7 ilmek vardı. Kesimden sonra bir ilmek azaldı, 6 kaldı. Şimdi tekrar geri döneceğiz hanımlar. Arka yüzde ilmekleri öreceğiz. Ön yüzde tekrar ilk 23'ü örüp 24'te kesimi yapacağız. Biz bu kesme işlemine aradaki 6 ilmek bitene kadar devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte topuğumuzu örelim, ardından buluşalım. Evet hanımlar, bakın aradaki ilmeklerin bitene kadar patiğimin topuğunu ördüm geldim. İlk başta sol tarafa 24 ilmek ayırmıştım. Kesimlerden sonra sağ şişimde de 24 ilmeğim kaldı. Yani her iki şişteki ilmek sayıları da birbirine eşit. Bu aşamada patiğimizin düz tarafı içeride, ters tarafı da dışarıda olacak şekilde ikiye katladım. Hanımlar, ben tığ ile kolay kesim yapabildiğim için tığımı alıyorum. İlk kesimim şöyle. Benden taraftaki şişten bir ilmek, ikinciden de bir ilmek aldım. İkisini birlikte topluyorum. Diğer kesimlerim de şöyle oluyor. Yine benden taraftaki şişten bir ilmek, ikinciden de bir ilmek aldım. İkinci ilmeği ilkinin içinden geçirdim. Tığımdaki ilmekleri topluyorum. Benden taraftaki şişten bir ilmek, ikinciden de bir ilmek aldım. İkinci ilmeği ilkinin içinden geçirdim. Tığımdaki ilmekleri topluyorum. Karşılıklı olarak şişlerimizden birer tane ilmek alıyoruz ve ikinci şişten aldığımız ilmeği ilk şişten aldığımız ilmeğin içinden geçiriyoruz. Tığımızdaki ilmekleri topluyoruz. Gizli kesim oluyor hanımlar bu. Her iki patiğimizin topuğu da aynı yöne, aynı şekilde kesiliyor. Bu şekilde. Kalan ilmeklerimizi de hanımlar bu şekilde keselim, gelelim. Evet, ilmeklerimi kestim. Son birer ilmeğim kaldı. Önce benden taraftaki, sonra ikinci şişimdeki ilmeğimi tığıma alıyorum. Tığımdaki 3 ilmeğin 3'ünü birden topladım. Hemen buraya 2 tane zincirimi çektim ve ipimi kesiyorum. Hemen ipimizin ucunu da gizleyelim hanımlar. Şöyle zincir tekniğiyle düğümleyerek ucunu gizliyorum. Bu şekilde daha sağlam oluyor. Bakın şöyle zincir tekniğiyle gizleme işlemini de yapıyoruz. Evet. Topuğumuz şöyle. Bakın hanımlar. Gizli kesim olduğu için ayağı giyince şöyle duruyor. Tek taraflı bir kesim. Çok temiz, düzgün bir görüntüsü de var. Patiğimiz bitti. Görüntü bu. Işıktan dolayı model çok net olmuyor. Çünkü ışık çok fazla yansıma yapıyor. Lambanın ışığı. Evet, hemen manken ayağıma da giydiriyorum hanımlar. Bir de ayağımızda görelim modelimizi. Evet, modelimizin bakın hemen düzeltelim. Ayaktaki duruşu da bu şekilde. Çok güzel, şık, sade bir model oldu. Bakın topuğumuz, patiğimizin kenarları. Modelimiz bu. Evet hanımlar, yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.